Hás gorí e hotá gán mone raikkó, ziín añárar youth báiyain ókkol asé, onorá honó group loi thana-thani no di, sirif ilahi kalimatullah, Allar dinoré basaibálla bóliyoré, Arkanor zobinor máze onoráttu golonnan, onoráttu aññí hoóidde no, Toki Usmani sáheb zibá asé, ibá furafuri elan gorí diyé, fura uggúa hár uggúa musolman báiyain zetará kolimaré foijjé, etaráttu jihad foros óigiyé, foros óigiyé, foros óigiyé hoiyóre elan goijjé. اور ہم نے اپنی حکومتوں سے کھل کر یہ مطالبہ اب تک نہیں کیا کہ آج آپ کے اوپر جہاد فرض ہو چکا ہے، ساری اسلامی حکومتوں پر جہاد فرض ہو چکا ہے، تمام مسلمان حکومتوں پر درجہ بدرجہ یہ جہاد فرض ہے۔ آنکھوں سے اپنے سامنے 55,000 سے زائد کلمہ توحید کے ماننے والوں کو ذبح ہوتے دیکھ کر بھی اگر ان پر جہاد فرض نہ ہو، اگر پھر ان کے اسلحہ کس کام کے، ان کی فوجیں کس کام کی، اگر وہ اپنے مسلمانوں کو اس ظلم و ستم سے نجات نہ دلا سکے۔ قرآن کریم کہتا ہے، "وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر۔" جب لوگ تم سے دین کے معاملے میں مدد مانگیں تو تمہارے پر مدد کرنا فرض ہے۔ Ziín añárar Rohingyar aam gurupor báiyain asó, onorá gurup loi thana-thani no di, tonzim loi thana-thani no di, sirif dinor hátire, dinoré hefazot goríbolla, Arkanor zobinor máze Rohingya thiki táibolla, tuáñra mehénnot iín gorí zaiba bóli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa taalar beca beci cúkuriya. Yar baade añár Rohingya zatir torfóttu hár uggúa Bangladecór musolman báiyainnolla bóliyore beca beci cúkuriya gorá zar. Aññí e hotá gán hoibálla sair, añár Rohingya báiyainnoré de ar Bangladecór báiyainnoré. Sirif añárar forisoy ekká dá. Añára sirif kolima asé de yíanolla bóliyore, kolimar hátire añára fottek uggúa zagar máze fura duniyar musolmanoré basaibálla añára incállah toiyar así. Sirif Arkanor zobinor musolman bóli no. Aññí e hotá gán hoibálla sair, añár Rohingya báiyainnoré de ar Bangladecór báiyainnoré. Hás gorí Rohingya zatir torfóttu farót dóri gile tuáñra dinor hátire, Allar dinoré basaibálla bóliyore, Allar din fura duniyar máze fólaibálla bóliyore, Rohingyar fúañti, ziín Rohingyar freedom fighter ókkol asé, tarálloi mili onorá Arkanor zobinor máze din Islamoré kayem goríbolla bóliyore tuáñra mehénnot goríba bóli aññí acá gorí. Arkanor zobinor máze zeéñtte Rohingya accíl, Rohingya híin abar zeéñtte Bangladecót aigíl 2016 máze, toi Bangladecór maincé hóore fare, báte fare, faníye fare, tará añáráre eddúr modot goijjíl, ze modottín añára, añárar historir máze leká táibo. Yar baade aijja e hotá gán hoibálla sair fúañti fúañti, ziyán Dhákar máze misil gorá giyé Filistinolla bóliyore, hére mazé mazé fúañti añárar Rohingyar hotá yó tuli dóijje de yíanolla, hás gorí Bangladecór hár uggúa pablikolla, yar baade sórkarolla yó añárar torfóttu dilor sáte dua ar cúkuriya adai gorí. Filistínor musolman, héndilla Kacmíror, héndilla Bangladecór, héndilla dhoilla bodhoilla zagar mazé zeré mozlum ókkol asé, tarár hañsé añára tíaibálla toiyar así hár októr mazé. Hétolla Allar waste añár Bangladecór mor aziz juan báiyain ókkol, onorár hañsé ekkán aros yián táibo de, onorá sóddo di gile Arkanor zobinot zaiyóre jihadolla toiyar gorí faribá tuñí. Tuñí nizoré nize cáhadot hásil goittó sóddo di gile moidan háli, Arkanor zobin háli. Zodi farót dóri gile Allar waste báiyain mozlumor sókor faní fusíballa Arkanor zobinot gólogói. Ó Rohingya musolman báiyain ókkol, hás gorí aññí onoráre e hotá gán hétab gorí óre hoóir, ziín añárar Rohingyar aam gurupor báiyain asó, onorá gurup loi thana-thani no di, tonzim loi thana-thani no di, sirif dinor hátire, dinoré hefazot goríbolla, Arkanor zobinor máze Rohingya thiki táibolla tuáñra mehénnot iín gorí zaiba bóli aññí acá gorír. Yar baade Arkanor zobinottú Rohingyare háli goijjé de goijjé, ar Rohingya zatittú imanó hári loibar plan program ókkol fura duniyar máze gorí félaiyé. Onorá fottek zone dekór, onorá bout báiyainne fúinno de asé, Rohingya házar házar Rohingya kiristan ói giyé. Añárar Kutufalong kempor máze añára nizor sóke dekkí, házar házar manúic kiristan ói giyé. Yar baade oinno oinno kempot ó dekkí. Te endilla uddúa gile, iín sirif aññí edde tuñí golot gorónor zoriya, aññí edde tuñí golti gorónor zoriya, golti ki goijjí de añára héen uddúa gile, añára ehóno golotot, añára zodi añárar zagar máze no zaigói de gile, añárar zagat zaibálla toiyari no gorí de gile, honó halotor máze báiyain añára iman basai raká añárálla muckil, añára honó dinolla iman basai raká no faijjum. Arkanor zobinottú aiyí de héla 16 bosór, aijja añár boyos 25 bosór óiye. Endilla uddúa gile aññí zodi mori zaigói, añár fuainne Arkanor zobinor húñc bodda no zane, Arkanor zobinor mazé ki ki naz niyamot ókkol accíl de iín añár fuainne no deké, natiyainne no dekíbo, tará Arkanor zobinor asasi ki ciz de yían tará fora félaibo. Hétolla tuñí zane táite, tuñí háyate táite, tuáñr fuainnoré tuñí Arkanor zobinor monot gorí do, tuñí mehénnot goró, tuñí mehénnot goró de dekíle tuáñr fuainne ódode rasta yíanoré rañçibo. Hétolla añár Rohingya zedún zati báiyain así, hás gorí youth báiyain, onoráre e hotágan hoibálla sai aññí. Onorá fottek zone zar zar zagattú tete endilla gorí mozbut gorí toiyar ó, ze mozbutir zoriya añára Arkanor zobinor mazé añárar addada baddada zendilla gorí accíl, yar age cánti gorí, héndilla gorí Arkanor zobinor mazé añárar fuain suaine ódode tái faribálla héndilla mehénnot goríba buli aññí acá gorír. Yar baade lastotte e hotágan loi céc gorír aññí, zodi añár hotár mazé honókkala becomoddo dekíle añáre maf gorí diba. Aññí honíkkare ethek gorí hotá hoibálla saiyí de no, hás gorí e hotágan mone raikkó, ziín añárar youth báiyain ókkol asé, onorá honó guruf loi thana thani no di, sirif ilahi kalimatullah, Allar dinoré basaibálla buliyóre Arkanor zobinor mazé onoráttu golon dan, onoráttu aññí hoóidde no, Toki Usmani sáheb zibá asé, ibá furafuri elan gorí diyé, fura uggúa hár uggúa musolman báiyain zetará kolimaré foijjé, etaráttu jihad foros óigiyé, foros óigiyé, foros óigiyé hoiyóre elan goijjé. Añár hotá eddúr, hotát honókkala becomoddo dekíle, ola cúrur mazé Allah subhanahu wa taala tuáñr sai, er baade aññí onoráttu maf sai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.